W miniony weekend na warszawskim Ursynowie odbył się turniej piłki nożnej dla drużyn z rocznika 2002 Ursynów Cup. W gronie bardzo mocnych drużyn zaproszonych do udziału w zawodach znalazł się zespół GTV Stadionu Śląskiego prowadzony przez trenera Andrzeja Miłkowskiego. Ekipa z Chorzowa na zawody udała się w piątek, by przed rozpoczęciem turnieju przenocować już w Warszawie i w pełni sił wyjść na pierwsze spotkanie prestiżowych zawodów. Turniej od samego początku zgodnie z oczekiwaniami stał na wysokim i wyrównanym poziomie. Rozgrywki zainaugurowali piłkarze zestawieni w grupie A, w której obok GTV Stadionu Śląskiego znalazły się m.in. Legia Warszawa i białoruski FK Mińsk. Trwające 25 minut spotkania nadspodziewanie długo nie przynosiły bramek. W trzecim spotkaniu zawodów na boisko wyszli chorzowianie, którzy mierzyli się z Motorem Lublin. Również tym razem nie padł żaden gol, choć to zdecydowanie podopieczni trenera Andrzeja Miłkowskiego byli drużyną dominującą na boisku. Jak gramy razem! Kim jesteśmy drużyną! To wygramy! Stadion nasz też! Kolejne mecze wciąż nie przynosiły trafienia, niespotykaną passę 5 meczów turnieju bez gola przerwali dopiero zawodnicy stadionu, którzy bez najmniejszych problemów pokonali rówieśników ze Znicza Pruszków aż 3-0. Autorem pierwszego gola w całych zawodach był Jakub Witek. Po wygranej ze Zniczem przyszedł czas na starcie z Legią Warszawa. Zapowiadało się ciekawie, bo z całej grupy obie drużyny preferowały zdecydowanie najbardziej ofensywny futbol. Niestety to spotkanie bardzo nie wyszło podopiecznym trenera Miłkowskiego, którzy z boiska zeszli pokonani 4-0. Czasu na pozbieranie się po wpadce z Legią było niewiele, bo na GTV Stadion Śląski Chorzów czekał już kolejny rywal FK Mińsk. Białorusini wcześniej trzykrotnie bezbramkowo remisowali, ale chorzowianie pamiętali ich z wcześniejszych turniejów, w których drużyna zza naszej wschodniej granicy wyraźnie nie leżała stadionowi. Tym razem skończyło się remisem 0-0, choć oba zespoły stworzyły sobie po kilka naprawdę dobrych okazji do objęcia prowadzenia. Dzięki zdobytemu punktowi drużyna trenera Miłkowskiego zachowała szansę na awans do półfinału.
Warunkiem do awansu do czwórki najlepszych zespołów turnieju była wygrana z Widokiem Skierniewice. Mecz odbył się w niedzielę rano. Chorzowianie od samego początku nadawali ton grze, przeciwnicy skupiali się na obronie korzystnego dla nich rezultatu. Na kilka minut przed końcem spotkania dzięki bramce Grzegorza Glapki stadion objął prowadzenie. W ciągu ostatnich 3 minut chorzowianie dość niespodziewanie dali się zepchnąć do obrony. Na szczęście w ich bramce dobrze spisał się Kacper Kołotyło i po końcowym gwizdku nasza drużyna mogła cieszyć się z awansu do półfinału. Szybciej grali piłą, kurczę. Ale jak to patrzę na... O kurde. No. Pewnie 3-0. No, ale tamto. Jest! Ty, Kaspera, obrona życia, co? Obrona życia, ty. Co to z okna wyjął? Po sobotnich spotkaniach grupowych 12-latkowie z Chorzowa mogli skorzystać z miłej niespodzianki przygotowanej przez sponsora naszego klubu, firmę GTV. Drużyna stadionu wybrała się na bardzo interesującą wycieczkę do Warszawskiego Centrum Nauki Kopernik. Mimo wielu sił zostawionych wcześniej na boisku, kilka godzin spędzonych na poznawaniu praw przyrody i przeprowadzaniu kolejnych doświadczeń zrobiło na naszych 12-latkach świetne wrażenie. Po zwiedzaniu drużyna trenera Miłkowskiego wybrała się na kolację z prezesem firmy GTV, panem Wojciechem Piłką. Wesołych świąt Stadionu Śląskiego. No ale proszę bardzo, coś więcej się mi tutaj panowie powiedzcie. O, kolendy mi zaśpiewajcie. Dobrze, nie będę was za bardzo dziękuję. Słuchajcie chłopcy, szybko, zwięźle, nie będę tutaj jak wy w waszym języku marudził. Bardzo dziękuję za prezent. Również wam życzę zdrowych, wesołych, pogodnych, radosnych świąt, żebyśmy się zebrali w tym samym gronie jeszcze za rok. W półfinałach wpadły na siebie Legia Warszawa i Lech Poznań oraz GTV Stadion Śląski Chorzów i Lechia Gdańsk.
Pierwsi na boisko wybiegli zwycięzcy grupy A, którzy minimalnie pokonali Lechitów 1-0. Później przyszła kolej na starcie chorzowian z najlepszą drużyną grupy B. Pamiętajcie, oni muszą, a my nie musimy. My se gramy na luzie i zrobimy niespodziankę i będziemy w finale, tak? Jedziemy! Jak gramy razem! Kim jesteśmy drużyną! To wygramy! Stadion nasz! Mecz z gdańszczanami okazał się bodaj najlepszym w wykonaniu stadionu. Strzelanie rozpoczęło się od samobójczego trafienia drużyny z Wybrzeża. Później Lechia próbowała nawiązać walkę, ale gol na 2-0 wyraźnie podciął jej skrzydła. Do końca półfinału atakowali już niemal wyłącznie piłkarze trenera Andrzeja Miłkowskiego, którzy ostatecznie rozbili biało-zielonych 4-0 i zameldowali się w wielkim finale. Brawo, brawo! Brawo, brawo! Na niego! Gramy, gramy! Jedź! Wjeżdżaj! Dawaj! Przepraszam, czy mógłby pan... Przepraszam, czy mógłby pan... Dawaj, dawaj, wyszedł! 4-0. Prawie zabił to. Dwie piły tam powinien. Zostawmy ekstraklasę w tyle. Jedziemy. Jak gramy razem! Kim jesteśmy drużyną! To wygramy! Stadion nasz! W wielkim finale Ursynów Cup 2014 GTV Stadion Śląski Chorzów jeszcze raz w trakcie tego turnieju spotkał się z Legią Warszawa. Tym razem spotkanie było dużo bardziej emocjonujące niż to z pierwszego dnia zawodów. Chorzowianie nastawili się na wymianę ciosów, szybko stracili bramkę, ale też bardzo szybko odpowiedzieli trafieniem wyrównującym. Zarówno Legia, jak i Stadion stwarzały sobie okazję do objęcia prowadzenia. Niestety decydujący cios zadali warszawianie, drugi raz w tym meczu strzelając bramkę po stałym fragmencie gry. Po końcowym gwizdku to Legia cieszyła się ze złotych medali. Podopieczni trenera Andrzeja Miłkowskiego zawiesili na szyjach srebrne krążki.
Tutaj do tego sztabu sektorowy stanowisko do pokoju. Wszystkich kibiców turnieju piłkarskiego zapraszamy tutaj, do tego sektora, na dekorację, na wręczenie. Miejsce drugie, podobnie jak w zeszłym roku. GTV Stadion Śląski. Po zakończonym finale. No tak, Legia Warszawa przeważała tym, że mieli wysokich zawodników i wszystkie bramki padły z rożnych. Drużyna super współpracowała, super nam się grało, ale niestety w tym ostatnim meczu 2 bramki trochę głupie, bo z rzutów rożnych mogliśmy to spokojnie jeszcze wygrać. No niedosyt mały jest, no ale drugie miejsce zająć w takiej stawce. Przypominam, że wczoraj w naszej grupie było 9 remisów 0-0, także naprawdę no poziom bardzo wysoki, a być między Lechem a Legią, taka kanapka, no myślę, że nie jeden chciałby być w tej kanapce. Legia Warszawa, potęga w Polsce, organizacyjnie, sportowo jak najbardziej potwierdziła to dzisiaj w zaciętym finale, ale jednak sportowo wygrała. Natomiast Stadion Śląski nie był przeciwnikiem, który odstawał klasą, a więc ta piłka naprawdę fajnie wyglądała, zorganizowanie pod względem technicznym, taktycznym, chłopcy na super poziomie. Myślę, że trójka, podium jak najbardziej zasłużone, bo i Lech Poznań prezentował dosyć dobry poziom. Wczoraj było bardzo źle, w ogóle nie poustawialiśmy się, zaspaliśmy i zanim się obudziliśmy, to już było 3-0 dla nich, więc to było ten. A dzisiaj to było na początku 1-0, ale obudziliśmy się szybko na szczęście i było potem 1-1. Dopiero w końcówce oni nam szyli na 2-1. Gramy otwarty futbol, tutaj nawet panowie z Legii i tak dalej, z innych klubów mówili, że dlatego ten pierwszy mecz 4-0, bo graliśmy otwartą piłkę. Dzisiaj w finale również graliśmy piłeczkę do przodu, a nie broniliśmy się. No i myślę, że z tego jest tyle sympatii dla tego zespołu. Jesteśmy w fajnym gronie zespołów z Ekstraklasy, z dużych ośrodków sportowych w Polsce, bo Poznań jak i Warszawa no to 2 największe ośrodki sportowe w Polsce. My zupełnie w innym kierunku, bo i Lech, i Legia Warszawa ma drużyny seniorskie, natomiast stadion nie i dlatego jesteśmy w stadionie. I się cieszymy podwójnie, bo taka drużyna, która gdzieś organizacyjnie nie ma tego klimatu ekstraklasowego, potrafi szkolić młodzież na takim poziomie, żeby rywalizować z tymi największymi w Polsce. Najlepszym zawodnikiem turnieju prawie jednogłośnie został wybrany Grzegorz Glapka z GTV Stadion Śląski. No, bardzo się cieszę z tego, no i fajnie, fajnie. I dziękuję bardzo też za drużynę, żeby mi podawali wszystko ogólnie. Wiadomo, Grzesiu dostał tą nagrodę, ale zapracował na to cały zespół, także ja się bardzo cieszę, że mamy też indywidualną nagrodę w drużynie i tu trzeba Grzesiowi pogratulować, bo moim zdaniem bardzo dobrze wypadł na tym turnieju.